Roj baş, xweş hatin bo YouTube kanalê min. Sala 2025 de yekem vlogê min. Ez gelek keyfxweş im ku ez gihiştime vê salê jî. Me belki wextê em biçîk me hezir nedikir em digihîne sala 2025 me guhê di dinya xirab bît em cîhan de serek der bes em gihiştîne. Hêvî dikim ku em vê salê jî bi xweşî û başî û li gorî plana xwe birêve biçîne ew plana me heye. Êkem tiştê ku ez vê salê dest pê dikim ez dê plana xwe nivîsim. Ne sekene pişt min xwaringehê çû ku ez ji xew rabûm min çavê xwe şiştîn. Min pîçeka fêqiya xwarî û ez nûkeya qehwê vedixwim. Da ez plana xwe binivîsim û dest bi sala xwe nî bikim. Êkî plan êkî şon plan min ew ez xwe kamîrekê bikirim. Heta nûke bes ez wisa piştrast nebûme ez çi mobayîl bikirim bû ku dê bû vlogoya baş bît û sanahî bît bû her girtinê bû destê min. Ez ez çawa bikirim û heta dawiyê. Eger belkû min berî nûke kirî lê heta nûke ez hizir dikim ku divê tene ez baş lêkolînê ser bikim çi kamîrayeke baş e çunku em dê para pê dey min nevê ez parê xwe lê mezêxim û kêrî nehêtim. Berhindê jî divêtin ez baş lêkolînê ser bikim û bizanim dê çi kamîre kirim bi xwe ya baş e û ya xirab e û bo vloga dê kêr hêtim kêr nahêtim çawa bîtin û asanahî bîtin û helgirtinê. Ya. Gelek cara mirov pêjden hemî sal wekî yekin û hemî tişt her wekî xwe derbas bin û heta dawiyê. Ez hizir dikim bes mirovê bê plan vî tiştî dibêjit. Ew mirovê planê plan heyîn dê sibehî çi ket, sala bihê de dê çi ketin. Bûyîya giring e ku sal der dest pê biket yan jî salanî bihêtin yan jî sal dayî bihê de mirov hêza xwe bizanîn mirov biryarê xwe bizanîn mirov xwedan derket wan biryara mirovî plana xwe cêbecê kir cibecê nekir. Ve din salan de ez dê nexweş jî bim. Giring Bu hindê jî hemî ku bi wextê tiştek dikevtin serê hev de bîjî ez ê filan tiştî ke vî projeyê vê pêngavê vî tiştî binivîsim bi xwe. Wextî dinivîsin demî destnîşan kin kengî dest pê bikin. Çunku dem gelek gelek gelekê girîng e. Dem yê pîroz e. Dem çîtê xwe li hêviya me nagirîtin û em mîne li cihê xwe. Li cih berhindê jî Xwe dema hîn gotinekî ji dike bêje filan demî ez ê wike me wî demî we bikem. Û taybet nivêsîn. Nûke rêkxistin ez di hemî pêngavê xwe yê sala 2025 de nivîsim. Da ku ez bişim step by step. Wan xewnê xwe hîviyê xwe bîn me rastiyê. Ev xwe ne xewn û hîvî ne tiştekê asayî ye bes belku her mirovek li gorî hizrê xwe û şiyanê di xwendek tiştek dite xewn û hêvî. Ev e xewn û hêvî dinê tê salin e, belkû saleka dîtir e hindek xewn û hêviyê dîtir min hebin. Plan bûka min. Çi cara dest berdarî xewnê xwe nebe. Û ez çi cara dest berdarî xewnê xwe nebîme, belkû gelek zehmet bûn, belkû nêver bûn, mustehîla bûn, bes min ew hizre nekir. Ez meşiyam û min derbas kirin û min cêbecê kirin û nikes ya rêya hindek xewnê dî de ku ez pêk bînim û bikime rastî. Ya ez dê vê salê gelek gelek ya çalak bim sala par di gelek çalaktir bim. Çunku di gelek proje cîbecê kem, xwendingeh ya dibera, dê kar kem, dê çend fîsteval û tişta kem, dê çend geşta kem. Erê, bi hindê jî belku ez gelek vloga çêkem. Her her heyvê carekê vlogek, belku du heyva carê vlogekî çêkem û dê bi hev belav kim. Min heft plan nivîsandin. Û hêvî dikem eger çi nebit ez pênca pêk bînim û ez bawer dikem jî dê pêk înim. Min baweriyeke timam ya bi hêz û şiyanê dixwe heyîn ku ez hez rawestandinê û rûniştinê nakim. Belku ez rawestim û rûnim bes tenê bi rojekê. Ez nakim ez du roj ez roja duê radime ser pê dixwe. Ya vêca da bibînîm belku ji hefte pênca pêk bînim. Min bi xwe hindek tişt ji zarayê te xwest kirî û hîn zan he ku tu kiçik bî tu jin bî tu hez ji kirînê dikey. Kirîna pertûka, kirîna cilka, hindek hez ji kirîna ciwankariya dikin, kirîna Tiştê nav malê, her tiştekî em xweşiyê jî dibînin. Em zan pirseka derûnî ez gelek car vê tiştî dibêjim. Hinde car min rexne li jinan digirt min digot gelek tişta dikirin nizam çi bez derketiye çi be pirseka derûnî bi jinan ve girêdayî xweşiyê ji kirina tiştî dibe. Sîmba here Sîmba. Sîmba narîn vê car. Sîmba. Wek her ca gilêş û milêşa ku Sîmbayê pavêje da biçît bala xwe ji te veke. O o. Vay. Nizanim yani ne wekî her cilkekê ku mirov kirî gelek can rapêçin, pisînka wê, kartonka wê, tiştê wê. Wow, min bawer nekir ku hintiyê li rastî jî stîr. Û ev tîşerta min bo havînê bi xwe daxwaz kirin. Çünkü ez gelek gelek hez tîşerta dikim. Hema stylê min tîşert in. Stylê min ê serekî tîşertê qat qat. Û tiştê may ev e bi Sîmbayê. Dem baş, hîn çawan in? Hîn baş in. Rewşa hewa hêvî dikim ku hemî tişt baş bin. Ez jî hatime piyaseke. Ev hemiyê baran tat gelek û bêhna min geleka teng bû. Min diya bi derkevim. Ez çaverê baranê bûm hema rawestiya û ekser ez derkevtim. Bes geş û hewa gelek gelekê xweş bû. Yanî sar e bes xweş e jî. Heta beka geleka xweş e ev rike. Û ez derkeftîm şûlekî çim şûlekî kem û dê vegerme malê. Bes mirovî xwe neve çîte mal jî hindî hin tev heta veya xweş e. ڕێزی لێ بگری بزانی زمانی کوردی کوو دروست بوو ئەوانە زۆر گەورەنە خاکی خۆت ئەتو کە خاکت لەبن دەستی خۆت نەبوو وڵاتت نەبوو ئاخر ئەو ئەو مللەتانە ئەو قەومانە هەر ناتناسن هەر ڕێزت لێ ناگرن هیچ قوەتەکت نیە لۆ هەوڵ نادەی خۆت خڕکەیەوە سەیەک دروستی کەی لۆ 70 ملیۆن 60 ملیۆن ئەخر یعنی ئەنتیکەم پێ دێ گریان. هەڤەکەم عندك تشتا چوار ڕۆژێت ماین بوو discount ڕاوستیتم ئەوجا هەندی discount هەبیتم باشە مرۆڤ خۆ تشتا بکڕیت نە پشتی discount ێ. Wela hûn dek cahîla dikin ku min girtî discount a wan a tiştê berî hingê gelek gelek giran danin û wextê ewî dît hê discount mînak her îne wî buhayê ku berê danin. Bes hindek tişt aşkera ne ku tiştê wan ê erzan bûyî ew ê tu buhayê wan a dizanî. Dara hesretê ye dinya keko. Bêyî xema stewr e ew. Erdnigariya şahiya wenda ye hê jî. Tê gotin bi ber ava çemekê ketiye û li xiraxa hezkirinekê şîn bûye. Li deverek biyanî lê ne gelekî dûr. Dibe ku bi qasî mijankên xwe nêzî lê ew dîsa jî wenda ye. Ew li wir ketiye, li ku lal bûbe çivîkek, li ku giriyabe zarokek, li ku êşiyabe birînek. Xatirxwestinên bêwext para kê be, qêrînên herî delal yê wan e keko. Demjimêr 7 e. Ez ji mal derketim. Diram çime bajarekê dî. Xwe ji bo evê jî diçime çi. Bes giring temaşe kin. Demjimêr 7 û spêdê tarî rê keve. Ez gehiştime cihê qîtarekê. Hêştayeka dî jî ya maye. Qîtar Şemandafir. Li vê çime sentralî li sentralî şnika Şemandafireka dî çime cihekê dîtinê. Şitilavê bîşengê Himalan bar kir kerî û ketine vê astengê Hayde hey. Em nûke gehiştîne YouTuberî û sentron 20 xuleka ji Uturemelî ye. Bes divêtin em bihên xwarineka rojhelatî bixwin anku birincê. Û ştîka biçîne hotêla xwe. Hayde hay hay hayde bila heyranîm sax bî. Wey belê dostika wî jê bire. Wî de heyran jaro Heyran jaro min got anîna sindiya Heye hey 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 Ax heyranê Hîn zanin, nizanim. Bajêrêt mezin bû geşta gelek gelek xweş in. Bes bo jiyan kirinê ez hejê nakim. Ez nizanim ka nêrîna hewa hemî wekî min e yan ne. Bes ez gelek hez ji bajêrêt mezin dikim bo geşta û bo jiyan kirinê ez hez ji gunda dikim û bajêrêt biçîk. Li caverê li bajêrê gelek tiştê canet lê hene. Nizanim tiştê canin yanî dîmenê can gelek av avahiyê bilind xwaringeh bazarê mezin tiştê gelekê canet heye. Hindî min bide ez pitir pitir vîdeo biha me vlogê xwe da da ku hîn bînin. Wow. Very new, just 3 days. Yes, I heard that you were coming. Oh. Welcome. I work with them Thank for you, thank years. you. What if you're curious about to discuss and learn more about? So take three of the post-its. And today you release this book. Yeah. Yes, we're very happy that you do it here. And also, I have with me Saiful Batam Tito, and you are part of the ICON program also from Bangladesh, and you've been in this city in Gothenburg since May 2023. أسهر شو راح تطلبي؟ راح اطلب رقم 33 اسمها كاستريتا خروف، ما اعرف شنو بيها بس راح اطلبها، وال drink يمكن كولا او ما بعد. يعني راح تاكل اللحم؟ اه. ما بتقدري. لازم. ليه؟ نفس ما انت الا رز الا تمن، انا الا لحم، نفس الشيء. Okej, det är bra. برادرت مجيت تبي قصدك كويت شخون يتمنى عجب قرتي كا يعني ما عنده هوش هزرادة ده تخون بس آخر. شنو راح تطلبين؟ راح اطلب الورق عنب، دولمة، سلطة فاتوش، ريس اريان. Good. يلا بالعافيه. Did you find your اما meal? خورنا Your order? گوشتی هات برخی جماعة البرستيجي. انا دوم من حتى بدي دوم برنشة تبر اضافه بيه. سئله وحاكي وكذا، دوم واحده. يبراخن. فدوم انا حكي وش اسوي يعني طيب. اوه جي اوه مصطمنه اوه چیه؟ اوه چیه؟ What beer is beer that? Beer بيروت beer. Okay, بيروت beer. Ger ez bavûma Min ê porê te balasta ger baran bûma Xwe li nav çavên te bixista îja jî ji vê kulê ez nemrim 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 Ji bilî kulîlka çare Rojeka dî roja duyêr yê tûgûrî em dê ev şeva çîne be. Bes nûke ez xewra bûm û têşt me xwar rabin çîne le gehosit. Ew xaniye çalakî li têne kirine. Ya. Temaşe geş û hewayê kin. First, attention. I become someone when I start to do music. Influential thinkers in this area, I would say. Question, what does it mean to be Swedish? That's the question. And this is the attempt to answer that question. It's a very famous, close by in Stockholm, there is a very famous open air museum in Stockholm, Skansen. This used to be a very prominent advisor to Donald Trump, is still an advisor, even though more in the background, but very important in this American MAGA movement. And he used to say like this: "If you want to achieve Em ê hatîn diçine malê ev me çûn dek shoppingê bikin. Ez jî çûm bes min gelek heşem tişta nekir. Çünkü pitir ya tişt berê hengir bajarê min jî heye. Bes ya ez ê hevî da bin çanta min gelek gelek giran e. Ya di heviyê ve heta ew jî bên biçîn li qîtara me yê diçin. Hallelujah to Jesus Christ, the King of Kings and the Lord of Lords. Belku eve çend belku de بیت 20 خولک درست بس من تو با خود گرد یه train خود چند دفعه خود ev cih centralê we gelek gelek mezin xwe mirov xwe lê berze. Ez hatime malê. Ez pêdê dem ji berê nehonî vê ez ji xewra bûyim. Min xwarina xwarî ya tişt tişt min smoothiyekî porteqalê çêkir û hindek fêqî jî min digel xwar û ez min çi kir? Min hindek tişt kirin nivêsîn û ew tiştê tenemê kirin û paşînkê birca xwe dî kir. Min ahengek hebû ez neçûme çunku di qerebalixê de bêhna min tayên bît ez gelek heş qerebalix xwe nakem zêde zêde. Taybetiyet ku mirov diaxivîtin. Ya û belku ji ber hindê jî bû min neşî ez biçime ve di roj bû min ez li youtuberî bûm ji bo xolekê. Armanca vê van proje û van xolat gel me em wekî mêvanê Îkornê belku heta 40 salê dî jî hindî ez li vê re bim. Ev xole ew tişte ew vekin ew diçin ew dê min gazî kin û ez diçim biçim. Ku ez xwe pêş bixim, ku ez derkevim geşûhayê xwe biguhorim, ku ez bi xwe peywendiyê xwe sab hêz bixim, mecalê xwe da hevala çêkem, çunku belkî wan hindek proje hebin. Digel min guncin ez bişêm tê de beşdar bim belku em şêm pêk vê hevbeş projekê cêbecê bikeyn. Belku ew hindek pêşinyara didete min, belku ew bişêtin harîkariya min biketin. Yanî ji armancê di van xula proja ev e ne. Ser wê re taybet ev xula ez diçûyimê dêya berdewam bîtin ku 11 û 12 û 13 û 14 heyvê her çar roja dê online di Zoomî de me wî dî hebîtin. Kombûn hebîtin. Piştî hîngê dê ewê de em xwe kom gwê kombûnê piştî em kom vedibîn dê xwe amade keyn bo Fîstîvala Omyo li Marşê dawiya heyva sê. Ewirê ez jî ke beşdar im di Samtalê de tu wekî bêjin penalî de bi hesil tecrûba xwe ya jiyanê digel nivîseriyê û rojnamevaniyê bêjim. Ya û dê were nivîserên herî baş wergerên herî baş yên azad hên axivin muzîk ya hey dê guhdarî muzîkê baş yên wê fîstîvalê kin ka kî mêvan kiriye. Wekî projeyeke kulturî ye wekî berî nikem gulî navê wî projeyê ev e. Û ev pertûk Perspectives on Cultural Leadership û ev e jî heman tişt. Tek em van pertûka bixêrîn. û paşîngê projeyê xwe binivîsîn. Çunku gotî heyva sê dextîn tên divê em hîn projeyê xwe hewe yan cêbecê kiribin yan hîn amade bin ku dê cêbecê kin. Yani ne vê ekî vê carê em çûn destvala. Temaşe kin lê çi çêbîtin. Ez a keyfxweş im ku Spas ku min ew hêze heyî û ew mêşk û bîrkirin û heredayiyê min hey ku hesiya berdewam heta nike. Gelek caran hêza min çîtim min hêz namînîtim, min mêşik namînîtim. Ez mandî dibim, ez bêjim min bes e dirîn me xwarê û dê bi xwe karekî kemî asayî û hema dê jiyana xwe asayî derbas kem û nizam çi li min dihêtin. Dîsa ve ev rojê hosa û mirovê hosa û şinîka bîrkirin di bingehê xwe de û şiyanê xwe de me dîsa ve dane ser pêk min bêjinem hêl û hêlan. Divêtin tu çîroka xwe berdewam key. Ew çîroka te gotî divêt ez hêlana şêre jin bibînim.